tere , mina olen Reili ja minu kaasesineja on Liina ja meie töötame Tartu Ülikooli anglistika osakonnas ja meie töökeel on inglise keel , aga me otsustasime , kuna me oleme ainukesed siin , et me püüame siiski teha eesti keeles , et slaide on küll ingliskeelsed , aga püüame siis eesti keelega hakkama saada . Meie uurimuse objektiks on siis gümnaasiumi lõpetajate ingliskeele eksami esseed ja seal me vaatame siis sidusust loovaid adverbiaale . ja see on nagu selles suhtes uurimisjärguse ja suur osa suuremast projektist , kus me siis vaatame seda riigieksami essees ja millised grammatilised tunnusjooned on ja kas need nagu vastavad siis selle B-taseme eksamile . ja meie õpetamiskogemuse põhjal on tihti selline tunne või mulje jäänud , et vähemalt inglise keelt võõrkeelena õppijad kasutavad üle sidendeid , eks ju , siin oli eelmises sektsioonis oli väga huvitav ettekanne kirjandite kirjutamise ja siis nende õuduslugude kirjutamise puhul ja jäi meile kõrva , et sidendeid kasutatakse vähem , aga inglise keel teise keelena või võõrkeelena õppijad tihti kasutavad üle ja mis nagu on silma paistnud , et just kasutatakse selliseid adverbiaale , mis nagu järjestavad neid , siis neid argumente . ja ütleme siit lähku üle , et siis kuna essee on ka nagu tekst ja tekst on siis nagu kasutuse üksus ja meie uurimise objekt , mis on siis , kuidas neid adverbiaale siis seda sidususe loomiseks kasutatakse ja sidusus kui selline on siis nagu tähenduslik , loob tähenduse seoseid ja seda saab teha siis erinevate sidususe elementide abil , mis võivad olla nii grammatilised kui leksikaalsed , grammatilised siis on siis referents ja asendus ja ellipsis , siis leksikaalsete puhul siis vastavate sõnade kasutus ja meie jaoks siis need sidusust loovad adverbiaalid iseenesest on nagu olemuselt nii grammatiliselt kui leksikaalsed . ja ma arvan , et ma siit hüppan üle , et noh , tuginedes siis sellele klassikalisele teosele Holiday ja Assange'ile , eks ju , et need sidusust loovad adverbiaalid on nagu ühed üksused , mida saab kasutada ja meie nagu uurimustöös me just vaatame neid adverbiaale , mitte niivõrd sidesõnu , sidendeid . ja kui me hakkasime vaatama , et missugused siis no, on need nagu süsteemid või missugused süsteeme või klassifikatsioone on toodud erinevates grammatikates , siis saime sellised loendid , et tihti on , võime tuua siukseid sarnasused välja , et noh , et namely for example , eks ju , näiteks , eks ju . siis nagu lisandavad , also furthermore in addition , siis nagu vastandavad või siis kontrasti või möönvad sidendid however yet , et mis nagu erinevates grammatikates on sarnased , aga siis Quirk ja Greenbaum , mis siis inglise keele uurimuses on loonud sellise alus või põhjaliku grammatika , toovad ka nagu eristava klassifikatsiooni . ja meie õpetamise kogemuse põhjal on tihti nii , et kui õpetajad õpetavad inglise keelt ja vaadates neid erinevaid raamatuid , õpikuid , siis neid sidusust loovad adverbiaalid on nagu esitatud siis nagu sedasi tähendusfunktsiooni gruppidena , nagu siin ka Eesti koolides kasutuses olev siis New Headway Advanced , mis on siis C1 taseme õpik . aga tihti ei tooda nagu see , mis vahe nendel on ja siis õpilased okei okay, , et seekord kasutan seda , teinekord kasutan teist , aga iseenesest nad ei ole nagu tähenduselt täissünonüümid . nüüd Liina räägib natuke . ja mina lugesin kirjandust . ma teen siit sünteesi , et ma valisin , üldiselt kirjutatud on palju , aga valisin välja 5 kõige kõnekamat artiklit teile siin , et kõik need uuringud on siis tehtud argumentatiivsete esseede põhjal . enamasti B2 C1 tase on nendel kirjutajatel olnud ja nagu me näeme , siin on erinevad emakeeled siis esindatud prantsuse , rootsi , ungari , jaapani , araabia , hiina ja veel üks prantsuse grupp
et üleüldine ülekasutuse hüpotees, ma pole nagu näinud, et see tõestust oleks leidnud, aga mida on avastatud on see, et iga keele grupp kasutab siis vastavad seda tähendusgrupi adverbiaale üle. Näiteks, kui me vaatame nüüd ungarlaste uurimistööd, siis nemad kasutavad samamoodi üle neid järjestust loovaid adverbiaale nagu esiteks, teiseks ja kolmandaks, täpselt nii nagu eestlasedki, jaapanlased samamoodi, aga nad kasutavad ka üle näiteks also lisanduseks, midagi tuleb lisada. Ühesõnaga kõik erinevad need emakeele grupid siis kasutavad erinevaid adverbiaale ja adverbide rühmi üle, et see on huvitav leid. Nii, huvitaks mulle ei midagi ütlemata veel. Aha, võib-olla oluline on ka see, mis isenesest on väga loogiline, on see, et võrreldes emakeelena kõnelejatega kasutatakse väiksemat valikut. Neid, mis on täiesti loogiline. Nii, teeme väikse vaatuse jälle. Ja siis meie andmestik, nagu ma juba enne mainisin alguses, andmestikuks on siis need ingliskeele riigieksami esseed viiest erinevast aastast. Miks erinevad aastad ja miks mitte järjest, sest see sõltus sellest, et missugune ülesanne oli antud ja meie uurimisobjektiks on siis need argumentatiivsed esseed. Ja kõigi õpilaste emakeel oli siis eesti keel. Võtsime 150 esseed, essees tuli kirjutada 200 sõna ja siis kogu see väike korpus, mis meil siin on rohkem kui 35 000 sõna. Ja nende õpilaste tase on jagunes siis nagu kolme gruppi, et kuna see eksam on siis B-taseme eksam, et võime eristada siin B1, B2 ja siis põhimõtteliselt, kes siis ei saavutanud seda taset. Panime küll siin A2, aga siin võib teha lihtsuse huvides, et osad siis ei saavutanud seda taset. Ja siis ingliskeelt emakeelena kõnelevate õpilaste esseed, samamoodi argumentatiivsed esseed tulevad siis Luwani korpusest, et see on siis briti-inglise keeles kirjutatud A-taseme eksamid. Esseed. Ja siis selle korpuse hulk on siis üle 60 000 sõna. Nii. Jälle vahetuse. Jah, vähemalt. Huvitav vaadata. Nii, ja mida me tegime? Saime Harno käest skanneeritud esseed. Nemad skanneerisid. Meie trükkisime sisse. Reeli käskis eile öelda teile, et tema kasutas luupi. Et identifitseerida. Siis me kontrollisime ka üle, et kas sai ikka õigesti sisse trükitud. Ma olen vaadanud, et täna on ka populaarne öelda, et eetikakomissioni käest saime loa teha uurimust. Kasutasime Antkonki, Word, Ngram, Keyword in Context tööriist. Kasutasime normaliseeritud sagedust 10 000 sõna kohta. Siis vaatasime ka, kuidas tasemete vahel kasutus jaotub ja siis seetõttu joonistusid välja ka unikaalsed kasutusmustrid eesti keele kõnelejate puhul. Ja kohtusime ka metodoloogilise probleemiga, et kuidas me leiame need adverbiaalid sealt üles, et however on lihtne, eks ole. Aga kui me võtame in my opinion või on the other hand, siis sellega on nagu natuke keerulisem, et Ngrami abil ilmselt saab seda sealt leida, aga seal kuidagi tuleb mõelda, et sellega me tegeleme oma seal õppijakeele uurimise töörühmas. Meil on seal üks noorem teatur, kes otsib, mis asjad need on, stance markers. Pole aimdustki, mis eesti keeles võiks olla, aga põhimõttel need on ka adverbid ja adverbiaalid. Ja tal on täpselt samasugune probleem, kuidas tuvastada.
tuvastamisest siis räägime kõige viimase slaidi puhul, mis järeldusele me jõudsime. Võib-olla enne, kui me oleme järgmise, mis ma unustasin öelda, et oli no, viis erinevat aastat, igast aastast siis 30 see oli, et no, oleks proportsioon oleks. Nii, et siis meie esialgsed tulemused, et mida me siis nägime. Et siin pool on meil eesti keel emakeelena ja siin pool on meil siis selline Loknessist saadud A-taseme eksamid. Ja me näeme, et eestlased oskavad suurepäraselt kasutada for example või for instance. Neil on väike registri vahe, hiljem on siis näha ka, kuidas see tasemete vahel jaotub. Also, siis see lisandav adverb on ka meelis sõna, aga samas emakeelena kõnelejatel on siis hoopiski however, siiski. See on kuulu järgi ka üks akadeemilise inglise keele oluline omadus seda howeverit kasutada. Ja nagu me näeme, 10 sagedamini kasutatava adverbiaali hulka, et see ei ole praktiliselt, see üks firstly on sinna alla ära eksinud, aga nad absoluutselt ei kasuta sellised järjestust näitavaid adverbiaale. Arvan, meie firstly ja secondly mind. Jah. Kas sul on midagi veel lisada, midagi sügavmõttelist või? Vahetan sulle slaidi. Selge. Nii, siin on siis mitte saavutanud lihtsuse huvides nimetatud A2, B1, B2 ja A2 lemmiksõna also. Väga lihtne sõna, väga tore kasutada. Ega see for example ei ole ka väga keeruline, et nüüd mõelda, kuhu seda panna. Ma toon näite, panen selle sinna ette, kuidagi haakub selle eelmise paneeli ettekandega. Aga näiteks mitte saavutanud grupis for instance, mis on kõrgem register, seda näiteks üldse ei olnud. B1 tasemel hakkas see ilmuma. Ja nagu me näeme, mitte saavutanud, tal on ikkagi in my opinion, in conclusion, secondly, first of all. B1 hakkavad ilmuma sellised vähe keerulisemad. Me näeme seal furthermore, therefore tekib, eks ole. Ja B1 ja B2 erinevus on see, et B2 tasemel lihtsalt kasutatakse rohkem, arvukamalt. Neid sõnu, B1 on veidi vähem. Nii. Ei ole midagi tarka. Ja see on siin lihtsalt ilus pilt, mulle tundub. Et see minu mõelest, kui ma nüüd seda vaatasin eile, siis minu mõelest see nagu illustreerib suhteliselt hästi seda, mis oli eelmisel slaidil tabelina. Ja ka siin on siis huvi pärast lihtsalt pandud need konkreetsed arvud, eks ole, et first of all B-tasemel kasutad üks kord, eks ole, selle 4000 sõna hulgas, mis see korpuse suurus oli ja nii edasi. Siis ma lasen teil ühe silmid 105 sekundit, seda, et lihtsalt ilus pilt on. See peaks tegelikult. Sest et seal võib-olla nii on, in kui ka from. Et selline nagu kõiku otsus, et muidu on ta ju on, eks ole. Ja from other hand. Ja from on the other hand ja in the other hand olid ka esinesid. Nii, mul tundub, et ühel pool. Lisasime siia siis ka näite igalt tasemelt, see mitte saavutanud B-tase ja siis hiljem ka need teised. Et see mitte saavutanud tase siis näitab ilusasti ära, et noh, tihti, mis seal nendes esseedes oli, et see sissejuhatus oli tüüpiliselt kopeering või siis nagu sama sõnastus, mis oli siis ülesande juhendis, et kordad seda sama küsimust, see ülesande püstitust ja siis tuli, kas siin on küll in my opinion ja siis tuli firstly, secondly, finally ilusasti ära nagu selgeks õpetatud, aga see, et kas see lõigus ees see sidusus ka on olemas, et see ideestik, mis seal tuleb, see on nagu küsitav, et see mall on nagu koolis ilusasti selgeks õpetatud, aga see
Ja muidugi noh, taseme vahe tuleb ka sellest, et kui grammatiline see tekst on ja siis nagu, nagu sõnavalik on muidugi ka erinev. Siin on siis nagu järgmine tase, samamoodi firstly, secondly in conclusion. Võibolla siin on ka juures, et I want, eks see tuleb, et ja I mean, mis on jäänud küll rasvasesse kirja panemata. Ja mis on nagu huvitav, et noh, et seal just selles eelmises sektsioonis oli selles kirjandus, et ühelt poolt ja teiselt poolt eesti keeles näidend, siis inglise keeles ka on one hand ja siis on the other hand, eks ju, siis tihti see esimene pool jääb ära. Et tuleb midagi ja siis tuleb järsku on the other hand, eks ju. Et noh, mõnes situatsioonis saab, aga tihti on, et kus see esimene pool on, et see jääb nagu puudu. Ja kui me nagu liigume edasi tasemelt, järgmisele tasemele, siis sarnane nagu mall on kasutusel jälle firstly, secondly ja thirdly, aga noh, nüüd tuleb nagu neid teisi nagu sidusust markeerivaid adverbiaale adverbe kasutatakse rohkem, eks siin tuleb juba therefore sisse ja siis I think on siin, et selles suhtes, et pilt muutub küll ilusamaks, aga see sama nagu tüüp on nagu ilusasti või kogu aeg nähtav. Ja mis oli muidugi väga huvitav, kui me vaatasime neid emakeele kõnelejaid ja nende esseid, siis põhimõtteliselt neid sidusust markeerivaid adverbiaale nagu üldse olnud, kasutati teistmoodi ütlemist, et siin no, most people believe, siukest nagu üldista geneeriline nagu nimisena fraas, I believe, for example, muidugi on, eks ju, siis obviously ja however ja aga et nad kasutaks nüüd seda, et kõigepealt firstly I think või siis secondly, et see ei ole nagu vähemalt meie andmestiku põhjal küll nagu välja ei tulnud. Lähme edasi. Ja siis selle esialgse uurimuse põhjal me jõudsime selliste järeldustene, mõtlesin, et see on nagu järgus uurimus, et noh, kõige sagedasem oli siis for example, taseme muutumisel tuli ka siis instance, aga põhiliselt oli for example. Ja samamoodi võiks öelda, et noh, see näitluste, mis eks kasutatakse ka tegelikult seda for example siis emakeele kõnelejate esseedes, aga nagu Liina ütles, et emakeele kõnelejad, ingliskeelt emakeelena kõnelejad tihti kasutavad just seda however. Ja sarnasus erinevate tasemete vahel on, et siis madalama tasem õppijad siis kasutavad vähem tüüpe, aga siis B2 tasemel tulevad siis need natuke keerukamad ka sisse. Aga on no, näha, et on ilusasti koolis selgeks õpitud, et kõigepealt esiteks, teiseks ja siis ütled lõpuks in conclusion, et see mall on üsna sisse treenitud, mida tegelikult vähemalt emakeele kõnelete selles essees nii moodi kasutatud ei ole. Ja Liina ütleb, mis me veel plaanime teha. Oi ja, teha on palju. Kui ma ütlesin, see metodoloogiline probleem ilmselt lõpeb sellega, et me käsitsi siiski märgistame nädes see ära. No vaatame, alustame kõigepealt 150-ga, et võibolla jõuame rohkem. Tega muud moodi ei saa, sellepärast, et artiklid ka, mida sai loetud, et seal artiklite lõpus oli ikkagi nimekiri nendest adverbiaalidest ja adverbidest ja siis oli juures oli märge, et need on ainult meie seedest leitud, et mujal võib olla muud moodi ja no ilmselt see nii ongi. Ja siis mind, ma arvan, et kreelid ka hakkas huvitama, et me praegu vaatseme just see, nagu see lõigu alguses, eks ole, et aga mis tegelikult toimub lõigu sees ja me tahaksime see tõttu lisada ka sidesõnad. Sõnad ja sidendid, et just noh, vaadata seda emakeele kõnelejad, siis seal ei ole nagu seda adverbiaali, et kuidas siis nagu meiegi, kes me õpime või need õpilased, kes õpivad seda võõrkeelena, kuidas nad siis neid
sidesõnu, sidendeid kasutavad selles lõigu sees ja kuidas see mõte tegelikult edasi antakse. Et noh, mall on olemas, aga mõtet tihti ei ole. Et see on praegu kõik. Noh, 0-0-0, me olime väga suur aitäh. Kas on küsimusi publikust? Palun. Üks küsimus, et kuna ma ei ole keele valdkonna väga inimene, et mis see võiks olla üks asi, mida näiteks keele õpetajad võiksid siit teie uurimusest võtta või kuidas seda saaks rakendada? Mitte üle õpetada neid. Noh, tihti ongi see, et noh, et kui me kirjutame nüüd eseed, eks ju nüüd seda kasutame ja nad kasutavad üle, et noh, et see on vähemalt minu arvamus, et noh, et miks sa seda kasutad, et miks sa kasutad seda firstly sinna, et noh, et kas on teised võimalused, et võib-olla. No ja üks küsimus on ka see, et mis on õpikutas, eks ole. Et samas need õpikud, mis tulevad Cambridge'ist ja Oxfordist, peaksid olema kuulu järgi ikkagi korpusandmetel nagu põhinevad. Et ju võiks ju eeldada, et seal ei ole selliseid asju. Nii et mul on kuidas kirjutada argumentatiivselt see, et kasutage kindlasti firstly, secondly in conclusion, eks ole. Et, aga see on, jah, nagu öeldud, kellegi teisele uurida. Nii, palun. Väga huvitav. Kas see töötab? Et mul on kaks küsimust. Üks on võib-olla eelmisega seotud, et kas see ülekasutamine on rohkem nagu õppija strateegia. Et kui mul on, noh, mul on ingliskeelne akadeemiline või see kirjand on teissugune asi ja on teine akadeemiline stiil, siis ma hoian kinni sellest struktuurist, mis vähemalt aitab, noh, see on mingi nagu konks, mille üks hõkk, kus sisse saada. Või kas on üle õpetatud, nagu sa ütlesite praegu? No see võib nii üks kui teine olla, eks on võibolla üle õpetatud, eks ja siis jääb see meelde, eks ju, et noh, et kuidas ma nagu siis nagu reastan oma mõtteid, eks ju, ma pean kasutama neid sõnu. Et selles suhtes, et siin nagu ühest vastust nagu kohe ei saa nagu anda, eks ju. Aga noh, tihti noh, olles ise külastades, kuidas ingliskeelt õpetatakse, noh, tunde, eks ju, siis tihti on, sa õpetadki eksamiks, nagu oli siin kuskil muja. Ja siis okei, nüüd me õpime esseekirjutamist. Esseekirjutamisel vaadake, need on need sõnad, eks ju. Ja noh, tegelikult siis jääbki meelde, et siis sa kasutadki, okei, ma pole ammu however pannud, et pane nüüd however, eks ju, aga kas seda vaja on, eks ju. Või et essees peab olema kindlasti ka üks however. Muidugi üks asja, mida silmast tuleb pidada, on see, et see firstly, secondly in conclusion on väga lihtsad asjad, eks ole. Ja kui mul keeletase nagu väga kõrge ei ole ja ma siiski tahan, eks ole, hindajale seal mulje jätta, siis ma ikkagi iga lõigu algusesse selle panen. Et selle pea nagu kohutult mõtlema, et kas mul on nüüd seal mingi kausaalne side, eks ole, või pean ma näitama seal kontrasti, eks ole. Pea eriti also ja for example on samamoodi, et seal ei pea väga palju mõtlema, eks ole. Et võibolla ka jah oleneb sellest, no tõepoolest, et see on strateegia lihtsalt ka. Jah, see aitab mõtlemist struktureerida ka tegelikult teises keeles mõtlemine on ka keerulisem. Aga teine küsimus oligi also kohta, et selle puhul ma olen ka märkanud üle also üle kasutust eestlast ingliskeeles, et kas see ei tule pigem sellest, et ka kasutatakse oluliselt rohkem kui ingliskeeles tavaliselt alsoud ja kas te olete vaatanud seda, et kuhu seda paigutatakse, et kas on eesti keele pärane või kas on lihtsalt üle kasutus? Mis meil oli siis on? Et noh, selles suhtes, kui sa võtad selle also, eks ju, et noh, et me vaatasime seda also, mis on nagu lause alguline, eks ju, komaga eraldatud, eks ju. Kuigi noh, võibolla, kuna me peame selle teksti nüüd välja nagu trükkima, et siis nagu sisu ka, et kas see also, mis on alati seal lause alguline koma, kas see on ikka see also, et noh, praegu seda on nagu sõuke, et korjasime üle, et sellepärast ongi, et seda tead nagu mõttega lugema kõik need, mis meil kokku on 500 esseed, aga me ei ole kõike sisse jõudud veel lubiga lüüa, eks ju. Aga jah, et noh, paljud seal tulebki nagu veel korraks peale vaadata, aga tundub nii, et see also on, jah, mis on nagu kasutatakse ja võibolla eesti keele mõju ka. Et see võib olla ka mitte ka, vaid lisaks, eks? Lisaks, ma tahaks lisada veel. No ongi see. Et kuidagi see. Nüüd lühikeseks kommentaariks või küsimuseks palun. Ja ma piirdun väga lühikesega, sellepärast, et Virve rääkis minu eest juba ära struktureerimine.
see on tähtis. See on teksti struktureerimise vahend, väga lihtne. Ja see on ju suurepärane, kui veel õppimise algtasemel saadakse see oskus kätte. Ja ma kommenteeriks seda, kui lugeda seda sisu, siis vahest on seda, et see firstly ja siis tuleb üks mõte ja siis tuleb secondly ja siis tuleb umbes sama mõte. Et see noh, lihtsalt markeerid ära, eks on need, et noh, üks, kaks, kolm. Ja, et selles sõttes. Tahaks lisada midagi veel. Tahaks veel lisada, aga. Suur aitäh veelkord esinejatele.